Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi malam 3 November 2020. Berita malam tu dipunka enggau rakyat di Samarahan deka ngasaika pemansang ti lebih agi ari diatu sepengudah beberapa bengkah projek diak tembu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, projek di Samarahan nya benung mujur digaga lalu disadang tembu manggai ba tahun 2023. Jadi saya fikir daripada tahun 2023 tu siap semua. Jadi Samarahan akan siap dagik lah masalah besar-besar termasuk masalah air. Ia mantai ke jakutnya maya pengerami pemesai begulai enggau rakyat Sita Samarahan sehari tu tadi. Dulu agi harinya ia bertuai ke awam berkaul enggau pengawak mantau projek di Samarahan. Bak pengerami ke sebaka, Kepala Menteri Madah Perintah Sarawak mega udah nentu ke endur alai ngemesai ke genturung pengetap pendiau di Sita Samarahan. Kita ada tanah lebih 100 ekar, kita pula kampung baru di Samarahan dengan harga rumah yang berpatutan. Saya malah di Kemunyang, Sibo, Kedaya. Jadi kita akan bangun di situ, termasuklah di Sambir, Temirat. Kita malah model house-nya. Dan untuk pinjamannya kita akan mendapat beri pinjaman menerusi Mutiara Mortgage dan Finance. Ko ia gabungan parti Sarawak GPS dekat ngemaksud ke belanja dikenaknya dia ke infrastruktur berendurnya ilak. Infrastrukturnya, parit, jerayanya, tiang elektriknya apa, ya GPS tanggung. Orang si pilih mayar, si payah. Minatnya beli rumah aja. Beli rumah kayaknya maya premium 2,500, kayaknya beli rumah. Nok lainnya kerjaan tanggung. Itu cara baru. Jadi cara baru kampung extension kita mengikut cara baru. Itu akan memberi nikmat kepada orang kampung. Berita baru COVID-19. Sarawak sehari itu ngerikod ke 21 itik kes positif ditemunya di bak pelilih menua Kuching 12 kes, Miri 3 kes, Lawas 3 kes, enggau Lundu 3 kes. Hari penyampaunya 10 itik berpuan hari kluster Green Hill, ianya 8 itik kes di Kuching, enggau 2 itik kes di Miri. Kes tik pulai hari menua ke balat ngerikod ke kesnya, ianya sitik di Kuching, enggau 3 kes di Lawas. Nangkan kenyak 3 itik kes ditemu hari kontak kluster Wisma Sebekas di Kuching, sitik kes hari kontak kes positif COVID-19 di Miri, enggau 3 kes hari kes di Kampung Telok Melano, Lundu. Di Miri, Perintah Sarawak dekat bisik bilun khas ke disikap ngena sistem cerapan udara hyperspektral di pejalai ke bahagian teknologi hutan dan geospatial Sadu Opis Kampung Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari di Pebasa berjadi ke Sadu di Hanggar Hornbill Padang Bilun Miri pukul 2.30 ngalih hari pegila. Bilun khasnya dekat dikena ngagak kar 4D di nyengkaung Kampung Jelu Siga, pengawak di tanah kelimpah tau kena matau pegawak baruh tanah. Bilun tu mai udah besai bak pengawak opis Kampung Sarawak Niaga Kampung negeri tu ngena teknologi tipe madu baru. Sebedaunya, Kepala Menteri dipelabakkan dekat berjadi seminar Forest Plantation in Sarawak di sebuah hotel terbilang di Miri pukul 10 pagi. Nangkan kenya, Sarawak majak singkang nyungkak ke pemansang dikena ngamat ke julu ati nyadi negeri mansang bak tahun 2030. Nitiah kepada Sapit Kepala Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing, Perintah Sarawak Ransiang ngagak mayuh agi jalai alun bak menua pesisir nengah belanja ari perintah negeri enggau perintah besai. Ia madah atau pemansang ia dekat di penyadi dalam langgur Malaysia Lumpar ke-12. Currently, we have a total of 7,000 kilometers of rural roads, consists of 69 kilometers of federal funded roads and 6,393 kilometers of state funded roads. More roads will be built under RM12. Jakut tu dibantai ya maya berjadi opis baru Pusat Kejuruteraan Antarabangsa Intek Pampang Sarawak di Sublot 19 Raintree Square di Atmos Kuching hari 1 tu tadi. Iya madah rakyat Sarawak nadai penanggul nyaga hak diri lalu enda ibuh dipangai ba orang bukai ngemansangka negeri tu. Because of this, the state government acknowledges the need for constant improvement and provide the necessary tools so that you can serve the state better to the best of your ability as engineers. Hence, my ministry will look into the possibility of allocating a sum of 1 million for the purchase of required equipment for the very much needed research to be carried out by INTEC. If you deliver the best, the government will ensure that you will have the best. Berita diteruskan enggau Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat Enggau Pemansang Kadang Menua, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, deka medak bajet 2021 bisik ngungkup ke belanja dikena ngagak jalai mintas kemiri. Ia madah jalai tu ila endak nengah Brunei Darussalam lalu dekat mutar ke penusah ke ditapi rakyat adap utara Sarawak ke berundang Nintiang Ari, Ari Miri Enggau Limbang. Kita berharap Kerajaan Persekutuan akan memberi peruntukan khas untuk membuat perhubungan yang terus tanpa melalui Brunei. Walaupun pada dasarnya kerajaan negeri dan persekutuan telah pun bersetuju untuk membina jalan ini. Kita berharap ianya mendapat perhatian khusus dalam belanjawan 2021 inilah, iaitu jalan bypass daripada Lawas ke Limbang dan ke Miri tanpa melalui Brunei, supaya ianya dapat dilaksana pada rancangan Malaysia yang ke-12. Yang pada ke perkara tu sepengudah nemuai ngagai kebuan Rian Lu Zen Kun di Kampung Ungkong Enggau Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Kubong. Adun Bukit Kotanya megak ngarap ke bajet serak tu belak bertati ke rakyat napik pengerekai COVID-19. Kita berharap belanjawan ini akan lebih menumpukan kepada peruntukan-peruntukan untuk memastikan rakyat secara umumnya, khasnya kepada rakyat B40, dapat meneruskan kehidupan post-COVID ni, terutamanya pada tahun hadapan yang dijangkakan impak ekonomi akan lebih teruk keadaannya lah. Itulah saya harap belanjawan ini akan dapat memastikan segala kebajikan rakyat akan dapat diberi perhatian sebaik-baiknya lah. Nakak tok dulu edisi malam bergulai ngawaku Gabriel Romy. Sebedau ngujung ke belitin malam tu sama belak kitai berarti ke cara nyeliah pengerekai COVID-19. Berita pemaduk baru Negeri Sarawak tau dipedak nengah Facebook, Instagram, Twitter, Telegram Ukas enggau Ukas Channel bak YouTube. Salam Ukas.